ассалому алейкум духтарако, созен хубен. Духтаро бисуретон бар хатои королевска мепурсем. Ин духтаро мувофиқ талаби шумо навори имрӯзаи мо ҳаст 450 сомона варианто. Ин цветоро мепурсем омад ин хаки омадагиай. Хулоса аз расветко бисёре ина тёмно-синемни, малина, бордови. Хулоса расветкош беҳад бисёре и вариантомон 450 сомона нархи як донаше. Касе обтои мегире бояд чи арзон мекунем духтаро. Юрам Дубай духтаро просто сифати камтар поёнтарак шай духтарако. Мақсад сифати якум сорт нест. Ма якум сорт навор мекунем нишон метим 600 сомона бо арзон мешава. И варианти нишон дадесам ҳамаш 450 сомона. Мана касе доставка мехоҳ хоҳиш мекунам дар WhatsApp нависед ин света мепурсиден. Грозно-розовый буд. Баъд ин хеле тагиш ҳаст сурх. И вариантам хушрӯй киртани дизайн хеле радуга мешавад да духтарако. Ин сурхи рӯшан дорем. Бордови ҳаст, хаки бирӯзови, грозно-розовый, фиолетовый, сери, кабучи баланд, коричневый, сурхча. Коричневый дигар надорем ҳозираш духтаро. Сабзи талха духтаро бо кабучи баландтар, бирӯза, кабучи электрик. Не цвето ҳастан, ниш тагиш духтаро сирхай и хушрӯй. Ира медизем ба хушрӯ мебарайна духтаро. Касе хоҳиш монда, хоҳиш мекунам дар WhatsApp нависен, доставкарам дар WhatsApp мефаҳмонам. И варианто 450 сомона. Тарако сифати якум сорт 600 сомона и цветош. И цветош не ҳами сифато мақсад. Ҳозир 450 сомона нишон додам. Сабзи закия, кабути осмонӣ паст такакай духтаро. Хаҷидам цветош бисёр беҳад. Баъд не цвета мепурсен духтаро. На фиолетови ҳастай барои модаро. Ин цвета бисёри одамо мепурсад. 600 сомона бояд як арзон меша духтаро. Мақсад ки як баробар арзон намешава. Ана иде цвета нигоҳ кунед духтаро. Торику апельсиновый цвет меган. Пасту баланд дорад духтаро. Ина бо кабути хинтарак. Хай якум сорт ин точни якум сортай. Бежевый надоре напа? Не. Бежевый нест, хай сиёҳ ҳаст духтаро. Каси дастиёдар кунем марҳамат. Инами видеоро нигоҳ кунед, скриншот кадомша мегирен. Хоҳиш мекунам сурат напурсен духтарако. Ин цвета мепурсен омадай. Дуюм сорт 450 сомон, якум сорт 600 сомон духтаро. Сабзи закия, бордови, фиолетови, ҳама цветиш аст хулоса.